Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑру министерстви асӑрхаттарать. Паян татах та аслати авӑтӗ, пӑр та ҫума пултарӗ. Ҫил хӑвӑртлӑхӗ ҫеккунтра 20-25 метра ҫитес хӑрушлӑх пур. Каласа хӑвармалла, паянхи ҫанталӑк республикӑра сахал мар шар кӑтартнӑ. Мальвина Петрова каласа парать. Юнтармӑш ҫанталӑк кӑралӑхне Чӑваш Ен чӑтса ирттернӗ те лӑпланма иртерех. Ыран та вӑл сивӗтессипе хӑратать. Паян вара шӑнӑҫтарайман кутӑнлашӑвне пуринчен ытла Вӑрмарсемпе Красноармейскисем туйса илнӗ. Пӗрремӗшсем вӗр-ҫӗнӗ шкулӑн шуҫ-тимӗр виттисӗр тӑрса юлнӑ. Иккӗмӗшсем пурӑнмалли ҫурт тӑррисӗр. Хӑш-пӗр районта электропралуксем талса кайнипе ҫынсем ҫутӑсӑр тӑрса юлнӑ. Йывӑр лару-тӑруран тухма 35 тӗрлӗ техника тата 85 ҫынна явӑҫтарнӑ.